Aeroplane hero oi gahamda dolrok sengda tiprajuk wanchatai buini viral ma video nailai mango tolane manirok hoibainai khamendra bura buri ingna angkha hinma kokta nakardi biang tolarok sogui tongui angbo seng chini kokborok music video rok no tabuk nayakhe taibu furu nainai sadino rok no taibu furu nainai mia angge cylinder rujui tubu furu lamao sikli khorok ni ano bathagri kok senggu borok tam kok sengka abole ang tabuk sase saya kunorok no lachima se lachima ni mendra borok angge cylinder rujui tubu furu rogo ba khorop khorop eung hinu se borok ba bukha bisingo hinlai tongkhna blasa Tripurani #1 roster YouTuber borok ni dol rok se saikena tinita mare Anthor kreida o YouTuber o Insta rogo max thupjak mang engnai lamao gamsa kanjak gas cylinder rujak khesenuk bo Insta rogo bono asak bari rok cover chabai mani na saimano ang norok ang sak sak ros khaijak mano belai kheno munai laikha o khorok nei sikli rokano kok singma hangke khnadi nung tam kok borok music video rok ni bagui hingke kok sarak yasa kida kiri na support khaima bagui da sengbo tiprajak wansa viral englaima reels rok naina select kabele joto video ni dialogue rok sem haise ma tongsiu hne saudo ano angbo Tripurani je tongkrei music video blogger film news channel reporter berma phalnai all ros khaijak na da musung hne sai ro kata teitam sanasa afuru senano kok singjage sini no chali hne khar thangbai siu abono dol rok tini singno musarna nainai ni video ni title engkha gorom cha kokborok video 2024 Priya Dev Burma Milok Dev abono hongke faidi tabuk dol rok NIKKI no TOKHI hne tini ni sibaksta no chengai relai siwana oho sini bogla bokha sartom chonsebla kubuino sartom chono nukheno angbini chikontia bului no mangse mokol ke phabo madam Karisma bai sartom chon bes kobor kopal tongma siagi mendra nung uttor gala thangdi nung dokhin gala thangdi tam rubna jakhinu bini mo borok charai rong ni slai pano aglai khabini mo bini o makeup no nugui sikal rok phano surrender markha o monai khe ajaimani first mobile man maba buikhe oro Instagram o kaisa pano rena hnei bor ragi iPhone kreini photo quality hamya hnei bokhe Android phone bai no storage 90% supung rekha are sar angno thasingni simi naima phia sok paidorop ni simi madam Karisma no rutukmani bo poksidi bono poksidi akon hospital ration card tlangnai rong no tai borok pokman sinai hinu hamjakma borok ba mokol kepha sinai no omo hai bari rok no nugui sikal rok phano kirijagu omo hai bari rok ba yagram jakma bai nijini hamjakma bari no srapjani bage pogoi thangnai rok no anglai police ni kotor hinya baisa toktoi bwsli kotor se hinnai sartom son rok police ni kotor engkhe siddi rok trak haino parangbayano jaiphano mangalakbo bari khorok sano bwskango musari oi toni kheno oh nung da aguli ni sikli hinjaknai tei lak aguli tongnai rok khengke cherai bari chuk rok mangtana haipano anglai no aguli ni sikli haima tongjak ya no ang aguli ni sikamuk bokholong haise ma tongjagu nini slaiba ong klok tongnai bari no naithokuk bula o mama obalenglak mo hai bari rok bai kaijakna klaikhe angle mai chama jaga pendel bisingo khirenai kirima singsa oma o bari tam hne rejap oro sartom chonpano bujilia tangi hingke bochuan belai gudok chai phaijak bo monoi suru simi sing narungu saimaya bohok no nai tam rok wan suktong nung aguli ni sikli hingke ambasa station no phaina nangta nung phayake bus rok train rok cholia belana akondo phaidi ambasa station no aro cherai rok phone charge rinai kwbangma tongo no ticket confirm khaina bagai na singjak o brai sar no ringma se sar jagani kutul phano malia tangai hingke bochuan belai gudok chawi phaijak tabuk bo brai musama no sei dagna laima haike se nugui tongu music video hungke no chapa kakna nainai Korean rok botongna nangbla o borok le angtangai police no ke solya mai nagnai eba kheto albainai eba bot filnai no ba sol hune jeba kaisa no wansuk tongkhana sabo bini yak noromna bagai thanao thangai permission nai tongai nai sadi sing oro nokgana ni dugano akaran bakhumai perjak paidi hne nogoda gijak mase rang bisi rohorjak ya hangke thangya taini ni o yak te to kupulung selengma singsa noromna bagai biang thangai tongai nai tana sing rang khibiui nini yak rommani silai khi tangmanu chako gumendra iko tabukle ani kokno khana tokjaklia plastic ni silai tiklai kasar 22 robi Anthor ni number ila tamsuk bari khabo Tut chapa bajak alien alien ya dol rok nayuk sibo sorry akon islands rok thepa bai teise joli jagai kokoi mokoi khai bokrok nari phayo hungke ba phatcha sinisok malia ta angbo abo director ni sejaya tambo haike acting ma khaire bono jibok ungre khe jakhamu blasa taisa
Oi director khenaya da nung tamo please hai khai camera na nai sigri ui ta tam munai risi dibono boot boy nai tonga haisi ma tongsiwa ang kepal tam buji hinu nungke bukharok koma bai nang khamendra ani tesake sut seplajak rok nole angbo hinraglia ang bokano hungke sak hinjak ma hingnai Silpa setini se mungna tikho nungoro khorang kuphungjak khayei seng hungke bono kirilai ma se thuya sijalai bono pharok da phaino hone se oro theilaina nai tongu bo hungke silpa setino se soljak tongu or sapna chilabo musuk muani srungjak bo kiriya ke bono saiman ka ang Resap mung hengke mung sang gelak jesa pano resap mano gorom cha mal der keliyo himke bini motogo tolani ani tholai sinai hindi mens thei patei sawi sabaya ang hengke tamo o borok ta mas khuk sijra saiman hinu hambai norok no kubuise ani busha grom ke nor tiket Ani besak grom na hengke tiket nangnai tiket tamo rang bini besak tangna hengke rang redi hinu norok ni kok bai tam hin ya sini kok bai hengke phalnai hinu sujakok tei o tokhino nayakare bini ungklok tongnai berino nai lawaisa borok chajaknai borok monok jaknai film movie rogo tangai nayoki na haya hinu bono ase kirina gonang ke makeup rok khaina nanggla khaino sol tongo Mana ning phatcha no instawo text khaila Norok horda musunglai besakni horda buthalai abo sung saimana thangya ihi nini oketa shape khaijak kosomanok nugisi ang tabuk ani tolani thijak thangka mendra norok he oro horse musunglai tongkhuna morarok obrei resapna hingke sabu hinu tam nini obo sexy khorang khaitimada Oi sar hayako tam nunggoda khnai malia koknarok sinai sibele bono o khorang khana ka hingke no current shot nangma haisi ingsipu bobo Permission hinmaya beslayo tam rok buljak tongnini jesek pano sexy khorang khaina jaitok di tobo berichi khorang no khorang Iko botasha haino hai daruka police hinmaya waisabai tamabo daruka police daruka nini beslayo das hini bai rokna nangane bai hayasak chariman gal khaneng okrowani heng bo bakhani lugluggo hai alcohol use khajaneng Norok oro bokhorok pano heng englai tongsidi ang je sama saka thangma jao norok no okok no kok bar sana musung liate ok kepal keseng engnai beri khe sabong jao khai hinu mendra sini channel o ka khe famous ungu nei tebose hairek borok kepal rogo chama thokta fuldi bikhma jayana Angwan chukmanita Sar Thompson o singer rogni lyrics te khorang khana usi lengkhana haima tongu bonoda norok drink rogo biti sapului fegrei manani ani mendra tei paithago o sikok rok Sar Thompson ni wallet phone nawi pai wasoknota music video rogo sikok mani kahamse nei wansukna borok tam sanai borok rokno norok jotono musok ne sibak size photo anor phaiji abono hingke tinin bagi omsukno video jaja khangke like redi like m hingke 5k likes usakango 5k likes m narak mani tabuk phano complete yakhu o video no phano complete khlaire sidi jotono milioi tei subscribe khaijege rok khengke tam norok kaijak narok musungya da masingjora na laifang kabagay no thangna musungo laifang kabagay thangna musungya hangke subscribe khaidi dol rok subscribe abono hangke malai laifinai kedal video o thanga do dol rok bye tiprasa aiglok thung